Wiecie zapewne o tym, że uwielbiam thrash metal lat 80. i 90., jak i też pierwszą, jak i drugą falę black metalu. I dziś będzie właśnie o albumie black thrash metalowym. Tym albumem jest oczywiście płyta Sodom, In the Sign of Evil. Zespołu Sodom podejrzewam, że przedstawiać nikomu nie trzeba, bowiem jeśli idzie o pierwszą falę black metalu, jak i niemiecki thrash metal, to jest to bez dwóch zdań jeden z najbardziej znanych przedstawicieli. No i wiem doskonale, że wraz z Destruction, Kreator i Tankard tworzą oni tak zwaną wielką teutońską czwórkę, ale wiemy też, że z tej oto czwórki Sodom na początku był uważany przez wielu za taki bardziej, powiedzmy, fresh black speed metal. I dzisiaj opowiemy właśnie o ich płycie zaliczonej do klasyki wspomnianego wyżej pierwszofalowego black metalu, czyli będzie dzisiaj o epce In the Sign of Evil. Album In the Sign of Evil został wydany w styczniu 1985 roku nakładem Devil's Game, nagrany zaś został w październiku 1984 w berlińskim Shade Studio, które dla ówczesnych metalowców z Niemiec, ale też na przykład Szwajcarii, było taką, można powiedzieć, Mekką, zwłaszcza jak nagrywali dla Noise Records. Jeśli chodzi o skład nagrań, no to oczywiście Tom Angel Reaper na wokalu i basie, Józef Dominik, czyli Grave Violator na gitarze oraz Christian Dudek, czyli Witch Hunter na perkusji. A za produkcję tutaj odpowiada niejaki Wolfgang Eichholz. Także moi drodzy, będzie dzisiaj o kultowym już dzisiaj wydawnictwie legendarnego zespołu Sodom, czyli epce In the Sign of Evil. Wcześniej przed tym albumem mieliśmy jeszcze dwa albumy demo, czyli Witching Metal i Victims of Death, z których ten pierwszy może być wyróżniony jako album, na którym praktycznie nic nie słychać, jak to kiedyś mówił mój znajomy. Bo generalnie demosy Sodom do takich dosłownie dobrych demówek zaliczyć nie można. Ale nie o tym dzisiaj, bo dzisiaj będzie o In the Sign of Evil, moi drodzy. A to już jest, powiedziałbym, inna bajka. Więc co gra na tym albumie Sodom? No, Sodom generalnie we wczesnym okresie było uważane za zespół black speed thrash metalowy. I co tutaj decydowało o tym black metalu? No oczywiście teksty, które dotyczyły satanizmu, bluźnierstwa i innych takich. Choć dzisiaj z perspektywy czasu, jak się czyta te teksty, to trudno je brać na poważnie. Ale to właśnie łączyło te wszystkie zespoły pierwszej fali, że to była muzyka tworzona przez młodych ludzi, którzy w tekstach poruszali tematy właśnie związane z satanizmem. No i to też miało w sobie wczesne Sodom, które jak wiem później poszło w tematykę wojenną czy humorystyczną nawet w pewnych kwestiach, ale wczesny Sodom to było coś troszeczkę innego. Ale jeśli chodzi o muzykę, no to jest na pewno to muzyka szybka, bezkompromisowa, szorstka. Na tym albumie nie ma ani jednego spokojnego momentu. Tutaj cały czas jest sieka, łomot, surowość totalna. Tutaj nie ma choć chwili na odpoczynek. Już otwierający płytę utwór Outbreak of Evil, no to jest wręcz hymn Sodom. Coverował go nawet zespół Vader, nasz rodzimy, jak wiemy. No to jest zajebisty po prostu numer. Doskonałość bym powiedział, jak na takie brzmienia. Jedną z tych rzeczy, o których muszę tutaj wspomnieć, no to prędkość tych numerów. Ludzie, posłuchajcie sobie partii na perkusji na tymże albumie. To jest rzecz wręcz niepojęta. No na przykład w Burst Command to War, no to szok. Witch Hunter naprawdę potrafił niewyobrażalnie szybko napierdzielać w bębny. Szkoda tylko, że jego losy się potoczyły jak potoczyły i w 2008, mając niecałe 43 lata, odszedł do wieczności, ale pozostawił po sobie wiekopomne dzieła, tak jak właśnie In the Sign of Evil, moi drodzy. Gitary również tną niemiłosiernie. No, Thomas tutaj się, jak nie tu domyśleć, wydziera i to dość mocno. Zresztą w niemieckim thrash metalu no to przeważnie ludzie darli japę, a teksty no to były bluźniercze, takie no nie dla każdego, krótko mówiąc. No to tutaj też można podciągnąć pod to wczesne Destruction chociażby i
ich epkę Sentence of Death, czy pierwszy wydany w tym samym roku co ten album Pełniak, czyli Infernal Overkill. Ten album może brzmi na dzień dzisiejszy oldschoolowo, ale ma zajebisty klimat, zajebistą muzę, jest totalnie bezpośredni i bezkompromisowy. I to jest najlepsze, że to jest muzyka wściekła, agresywna i piekielna po prostu. Nuclear warheads are ready to fight. Total destruction beyond mind. We are tonight, we don't breathe. And people are running and dying in pain. Best come until the overkill is near. Nobody feels any fear. Just megaton time mill. Sodom generalnie to jest zespół otoczony kultem i bezapelacyjnie, jeśli chodzi o pierwszofalowy black, jak i thrash metal, no to jest to czołówka, moi drodzy. I wiem, że z perspektywy czasu na te pierwsze dokonania Sodom można różnie patrzeć i wiemy doskonale, że krytycy muzyczni dość negatywnie oceniają co niektóre z wczesnych dokonań Sodom, chociaż wśród fanów to one mają status kultowych wręcz. In the Sign of Evil nie jest wyjątkiem. Już nawet sama okładka jest, można powiedzieć, w pewnym sensie, no, kultem totalnym. To jest grafika, która od razu się kojarzy z taką muzyką. Jak komuś, kto siedzi w metalu, pokażesz tą okładkę, to od razu przychodzi na myśl Sodom i ten właśnie album. I ja nie będę ukrywał, że trochę bliżej mi do późniejszych dokonań Sodom, które w pewnych kwestiach no, były trochę lepsze. Na pewno bardziej dopracowane muzycznie, no bo wiemy doskonale, że wczesny niemiecki thrash metal był znany z tego, że ci, którzy tworzyli tą muzykę, to technicznie grali bardzo kiepsko, ale to, co ich prowadziło, to ich emocje. Nie tylko Sodom, ale na przykład taki Kreator, który w tym samym roku wydał przecież kultowy Endless Pain. Destruction również. Ich pierwsze płyty były właśnie tym, że to była muzyka młodzieńcza, buntownicza i bezkompromisowa. I to właśnie było takim motorem napędowym tych kapel. Dzięki temu, no, to z perspektywy czasu nadal brzmi zajebiście i ma to urok i klimat. I to jest moim zdaniem główny atrybut tegoż albumu. Jak mówiłem, ten album to jest kult, a niektóre numery tutaj to są wręcz hymny Sodom, moi drodzy. Nie tylko taki Outbreak of Evil czy Sepulchral Voice, ale też taki Blasphemer. No, to, co się dzieje w tym numerze, to jest coś wręcz niepojętego. Ten kawałek to jest taki, powiedziałbym, hymn total dla Sodom. Spokojnie można było go postawić obok takich hiciorów jak Agent Orange, Ask Bombed, Remember the Fallen, Nuclear Winter i wielu innych hitów tejże niemieckiej formacji. A In the Sign of Evil, z perspektywy czasu, no to na ten album, jak mówię, można różnie patrzeć. Nie każdemu odpowiada taka muzyka, dla niektórych zbyt ślepe nawalanie, brak umiejętności, bo jak się porówna thrash metal z Niemiec z tym z Stanów Zjednoczonych, gdzie przeważnie grali muzycy, którzy potrafili umiejętnie grać, no to niektórzy mogą podejść do tego nieprzychylnie. Ale to nie ma znaczenia. Muzyka jest najważniejsza, a muzyka na In the Sign of Evil jest, krótko mówiąc, zajebista. No to cóż, moi drodzy, mogę ostatecznie powiedzieć. In the Sign of Evil to jest po prostu klasyk, jeśli chodzi o muzykę black speed thrash metalową. Jeśli lubicie którykolwiek z tych gatunków, to jest to wydawnictwo, które musicie znać. Ja osobiście mega lubię ten album i ostatnimi czasy bardzo często do niego wracam, bo jest po prostu zajebisty. Sodom, jak mówiłem, to jest generalnie zajebisty zespół. Ten album jest tego potwierdzeniem. Plus ten album ukazywał się także na kompilacjach z albumem studyjnym Obsessed by Cruelty i to jest właśnie jedno takie wydanie, dokładniej wydanie Sojus z 2001. Polecam, bo jak mówiłem, to jest klasyk i kult total, moi drodzy. Zajebiste dzieło muzyczne. Więc
To ode mnie na dzisiaj byłoby na tyle. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, suba, napiszcie jakiś komentarz. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się i do następnego razu. Cześć!